Melotot yung melotot. Iwak-iwak apa singalot. Pak besi. Di. Iwak kanim. Bener gede. Iwak kanim almarhum. Apa maning? Iwak apa sing empok. Oh, iwak apa? Iwak tahu. Di, iwak tahu. Nah, buntut tahu. Nah. Ya sembuh. Di, budut kura ka ano dyan. Kurang kura tahu mo tahu. Di yung naalala sige produk kanyar. Iwak-iwak apa sing matane akeh? Makapay ko. Iwak gaga katanga-cangan. Di kacang-kacangan. Tempe. Di, salaga. Ini. Bro, mama, ito mong tahu salad. Iya. Iwak empok, yun no, may tempe, iwak apa, matan nga yan dyan. Iya. Iwak tempe, lah, iwak katanga-cangan. Panon. Iya ga. Oh. Iwak-iwak apa sing kareme? Iwak nyong sab. Ano gusto ka may bina? Gaga hirang dok. Ilaga, gaga. Ketang bangga mertuane. Tangkurak kalakabe. Iya, tadi urus seberan tengkurak sih lah. Ano gusto?